Whanoa no ai, whanoa lelo toi. Sole, se o au makua yo a kanga ngei sole. Fefe le alu a kuskusinga le alu ilunga i. I Samoa. Le au kaula malama, ma le au kaulok, ma le au loko leanga. I le afionga e le tō whail vai malai. So le vai le alu. O le ngau e Samoa le li inga. Mo kaungu whai unga. Mo kaungu. O lau whai kau. O lau e Samoa ka malo. So le o ke vai a kuangi. Koe o sa mai mea ka malo. La ingisira. Vai o e... Lau tō whail vai malai. O kau whaaliri. Se mea ngai le angai so le. O kau whaaliri wai. Fe leo sa o a. Fe le alu ar kaula malama le alu e Samoa. Ai wale ia o le afuanga o ko. Ai sa o ile fionga ile poto whaad vai malai. O le mele i o ko ia le au ngingi i e pe kau wha so mai lunga Facebook. Wa pe ia lis komisinga o se kai whaua li ngore os ale mea Se so ia iari. A whapea e so whaku. A ruifo o e ia alue handcuff ma le tō whaad vai malai. Ai uke ngofo wha e leo se kai whau sko a ingari. Le ai, or komisina ale amtanga luenga leo. Ai, kai kau wha valea, wai kamale o siaka so le ia. Ia meanga le anga e sao e siata. E vai ato ma whau. Esto si sila mai le mata, le maka musu man faso, vai. Famous go comments. Seki le maka, seki. Ale ai, ia ele koe whai e resi. Ia, whatalo whatu. Se o atu no pele Samoa. Toi whatalo whatu. I sofa man malo Yesu Keriso. I le ne yaso. Mātango fio le asonga fuane. Asonga fuane a te i a mātou i nei Malaysia, Samoa, Australia, o New Zealand. Ia ai o te rangono le sane i na ia o toi Americana. Malo saifua, malo langia ma i wo mapaanga. Ale mus malfasoa. Ai maiseo tato a inga ole. Whatuatua i le atua Samoa o tasi. Wa ese o kalangonga ngi yaso se. Wa ese o kalangonga ngi yaso. Ia o leo wa kea lea fosfulua ia mato nei la uli. O le aso se fulu mali lima le nei o se tema. Lua afe mali lima. Wa ese o kalangonga. O le asko fika iei. O le asko langonga ngi kaimi. Ua i ite whanua lalo o le o mai le aso sa tātou whatatali muka ko mai miki ai. Ua lewa. O le mele i kulinga o le aso lua li e pei ia. Langona fia man whaftai whanga e tia lava e mamoli whaftai le atua ona olona alofa whai pea ia te tātou lana whanau. I lana tausinga malana puipuinga ia i tātou i le aso ma le aso o ana wha manu yanga ia e le mawai i so se awala i so se awala e awala mai ai wha manu yanga le tualo tātou tama ia vi ia o e tama e wha vau wha tailo alofa e ui lava ino mato wanga sala E ui lava ino mātou le atoa pe tai e le mawai lo alofa ia te mātou lau whanau vi ia o e whavau. Ia, whatalo whatu. Musu mai whasoa i le nei vaenga le aso. I nai tamā matina mātutua. Ai mai se lava o le ainga sa le vi. Nai whawhia ngainga mana i la tau whale tua po whela vase mea o lo e tala whauto ai ma e whalele malu ai. Po Samoa, po Amerika Samoa,
New Zealand, America, Australia. Malo whai o whaiva, malo whaatoatoa, malo le on sai whawhetai tele lava le tatalo mo si o watunu. O alo matama whanau a Samoa, o loo ta ape le neila langi atoa, ona o sa iringa manuia, a wā lava si o tātou atunuu, ai mesene tātou a inga i Samoa, whawhetai la o tau tiute, a whapea fo i e yeisesi o autou o maua, ia le whaasoa mus, inisi o taimi, ai tau sila mai se ngana o le tautamali i lau tau whafonga. Ia o te tatalo atu, whaamangalo mai le au auna. Whawhetai i au subscribers malava. Subscribers mai langolango whawhetai. Tolo pulo ia o tau, e leini manuia ia mus mal whaasoa, na o le tua e iei manuia malava. Ai, toi whamanatu atu. Toi whamanatu atu, join as a member of Moose Malwhaasoa, pe atusai malo finangalo, e le whaataua na wina, lo tau finangalo, ai o lo lava loto for te eifo, e tadia Malwhaatai. Join as a member, join as a member of Moose Malwhaasoa. Ia, o te le lope umi pe pupu stato whaasoa le nei aso, ka lasi ave sena o maka, o lava ia le fisio e whamanui atu, ia i lato umalava whapeo na whamanatuina o lato aso soifua le nei aso. Po ai lava o tau o whamanatuina o lato aso soifua le nei aso, ia happy birthday, whamanui te le tau aso soifua, whamanui le tua, ia sanga whaopopo ni si aso se tele, o le tau soifua, tau te au nai, ele ngata i tiute mawhi au, o tā leni, o soa se tā leni. O fo ina mai le tua, tau te ngā lue ai. Whamanuia le tua, ia ai maise lava au auna i le tua maroni whina ngalo. Happy birthday to you all. Moose Malwhaasoa, ia au tau, o paanga mai lato umalava o whamanatuina o lato aso soifua le nei aso. Ia ai whapena foi, ia i lato o loo whapea ona ufia i le aupong sa. Ufia i le aupong sa. Ona o le malanga ale maliu maleoti. Ia iai le whananga le atua ia te autou malava. Ai avea le nei tu la whatau waa. Mamoli atu ai o walo whaanga. Ma whananga i se tasi. Fo i o le ua tu ual malo i si o mato tu malo. E ta wala tu lea i le susunga, i le pulea onga, a le kolisi a le ofio tawa, i safune, i savai, whapea foi le pulea onga, le kolisi o asau. E tu saai ma le tu ua le maftanga ma le tina pele le ainga. Sa o maua na po ia ua tu uan maftanga, ua tu uan malo, i le tina ia tala leo malie so o alo se lulo. Avele nei tu la e mamoli e tu aifa ma whananga ma lo whaanga Moose Malwhaasoa, i lau tō wha, so o alo lene se lulo, po lau a fionga puleai, lene se lulo, whapea foi le tō wha ia so alo, Ricky se lulo, e tu sai ma le tu ua o le malo, i se tina e pele i le ainga, i sa maunga se mata tu malo ngai fo maunga numero lua, sa o mata ma o mai tawina lava na po, tau whaafifianga, o sa afiafinga, ia toi whamanatu ai fo i le tau maftanga martina, ia tala leo malie so ale se lulo, ia maua le o
o le afionga ia fpuleai po to whaia so alo lene se lulo o lau whaia onga lea e kolisi o vai pouli. Lea ua vea nei mapulea onga le kolisi o le fia tawa. Ia o lau whaia onga lea e ia ua onga e kolisi o vai pouli. Ia ngā pō ai fōilo ka nguku. Ngā pō ai fōilo ka nguku e tau whaia so alo lene se lulu. Ia o so alo Ricky so alo se lulu. Ia sa mawasenga i nā il kolisi o vai pouli. Sa mawasenga au ke skipi aku i le tausanga e iwa tolu. O skipi atu ia na mātou wasenga i le iwa wha i le ia 12. Kolisi o vai pouli mātou wasenga i ma. Ia e le whaangaloina fo i anga maalia asi uso. La ka uso aku e a Riki. Ia ui lea, ia whamaise lea tua i le ainga so alo ma sa so alo ma le ainga sa so alo sa maunga o pa ia mo mamalu o la leo o se upo le musu ma le whasoa ne i sala se ngana ia na whaita wina leo lo tangata paule mea ia ia maua le tua le mafanfana ia whamaise atu le nganga o le tua i le ainga lo to whaavau ia o toto maivi ma ano maise al fale sa maunga i le itu malo nga ngai fo maunga numele lua ia maua le mafanfana o le alofa o le tua ele ngata ia lene mariki ia maise fo ia uso matua whafine o le ainga o malava o alo mawhanau o le tina ia tala lei tala leo malie ia manuia lau malanga tina manuia lau malanga ia saunia ele atua senofanga awa oe o lo fatatali mai ia le atua i lau whainga malanga whawhetai fo i lau tautua i la inga whawhetai i lau tautua o lo alofa i lau whanau ia sa mole mawina lava i la inga a toa lava na po sa maka koe nga po ia a tonu e isesi o tau o lo mai moa mai e masani le lei i le tina ia po lenge foi po liki la ka karangoa ia tu ia suafa matai ia la ngona lava le nganga whaftai la fionga ia fpuleai lene ona o langa o onga foi o langa po skama i po a ema ingi isa skama i po a ema ingi ia whaftai lo o ina o lo nei tangata whatau waa ia lea ua mauai ia o a manuia o a mea ua maua ia whaftai i la autou matafa i oi la o ina whanau ai manuian malanga tina alo whaanga tu ia mus mal whaasoa mai nei Malaysia a tonu tātou te wheloa i fo i po le whai unga netau sanga pe a pule alofa le atua kau ke whekau i fo ia i ofo ngai ke i loa anga le aluakua i e kau wheloa ia mauan mafanfana manuia lau malanga tina tala leo malie soalo se lulo manuia tele lau malanga ia o lea ua maua mai le whai unga o le tālonga le tātou manu sa moa sa whaia i le aso anafi po nei ia o toi malolo fo le tātou manu sa moa i le aua USA e luas full maliva e se full maritolu e langona le whanau anoa langona le o tia loto ma ua ke le iloa po a se upu la whai ona o tauti ngā ma tau whainga na ialong whanau se tātou atunu ia lea ua malolo fōlinga mai e fōlinga mai o le a le ua o se ipolo langi mua le nei o le a le mau ai se avanoa se tātou au o se tātou atunu ia awa whalanga mai o le ipolo langi ia
E whainga tā tele o na whaise tala i tūlanga lea paule mea, paule langona le wo o mai, o le langona o le whaanoa noa. O na e yailo tatanunga, sa tuu atoa, loto ma fatu o nganga, ma le mawhau o le ata mai, ana yalo ma whanau se o tātou atunu. E tau ma whai lava ia mauso tātou o vanoi le po la langi pe tae ia ele o lea. Ele mua umani wa a se lua. Pau le whaanoa noanga ia o se taimi mua le nei ua le ofia tuai la tātou manu sa moa le ipo la langi talu mai le tausanga e tasi iwa tasi. Talu mai tausanga e afe iwa salau iwa suma tasi. Ia ono tātou tu fesiri lea, po le a e le mafu anga. Po le a e le mafu anga ua tutupu ai nei mea. Whaftai, ia lon whanau le atunu, malo tatua, wakale la wafo i ke whaingi kala, koe oso fo ile la. Ia o leo fōlinga mai, o Tonga, o Fiki, ma USA leo o qualify, i le ipolarangi mai kamusanga nang whai. Pei ai fōlinga mai o staimi mua fo i lea o ofia tuaile au le United States America i le ipolarangi i le tamusanga tai tos fulima. Pei a staimi mua le nei. Ia wao leo wale sao se tatou au. Talo fai i le sunga whaia onga malana pulenga kapteni mana yuso alun whanau o ainga malava i lātou o loo ta alo lātou alo i le nei au ele pea lau kara le whai aku ai e makua vinge moko ai mangi ngia ingi forwhanga kuila epa waka kaunga e kaonga ese male unak pia Samoa. Ne ufa ya kula kala lea. Ua malaya le au le kungu kalu ai oi. Ai sea o lo fa ma walunga. O lo fia poko. Ba kaunga ese male unak pi. O kou umai ai ko kongu o le port. Le va engale kule epa. Wa kaunga kou kaonga ese male unak pi. Mo kaunko kaonga ese. Ma i mau kau ki ngā o ngai along whangau le kungu. Ngō wa aia kuloanga le lad kai au i le ungar ka alonga. Malingi o loi maka. O malingi o loi maka mo wa aia kui. You know? Kalo whai ngai along whangau se tatua tunu. E ala tau lava e tau mawhai. Le mea ngata ai le malosi. Ai le se mea mawhai. Langa o Samoa o le ama mala. Ei au wangi kofo ises. O le wha maolunga ma malaia uma ia wo i lunga le ulu aku le epa. Le uwha pe le a mo i ala ukala. A wa pe isesi o kou ke e mai la ukala. Ia. Whainka. E whainga ka le mea. Whainka kau kua inga le kungu. Ele ngaka a maka mai o onga ngā uiponga aivi mangua ai le whaafiki ai ai sea fia maua sawa ngoe kau kua le au le kungu. I le kaimi e maua iloa wa ngoe kau kua le au le kungu eke la ngonga. Eke la ngonga. Kau au o whaku ma loko le kungu unga ke alum kau afi. Mo ia. Aiu i lea, tātou ona sai pia whawhetai,
Whaftai mātua o alon whanau sa whapeo tau sinio li au se tato atunuu au ko ke poli. Au ko ke poli whaftai la tau tau tua o ko ke lea o ko ke lea ko kupenga e mo i whafonga i lon mea ngai mo le mangsa mo. Ai sea, ai peikai. Ia, ko o mai ia o ngā ko o lofa lea kungu. Lofa lea kungu. Ia, paulawa mea ia a tonu e iai fo ina i whautuanga la iti fo i le sunga i le whaia onga e tusai o lang whiwhiringa. Ia wa e mai tau atua e iai a ngai na yuso fo i bole tau fo i onto e tonu le au o makua. O makua. E whaing taon o whai atun wha mauninga. Ia nei te ewa paule mea i taimin nei. Tau onto ti tiro tato pulenga lau sunga whaia onga. Ai mesele yunda ka pia Samoa. E sau nia mata pena nisi awala. E kele kupenga e mai leipo i le World Cup. I le World Rugby. But o kele lopo whewa iai. Paule mea. O tanto e sila to al tanto i una ka pia. E develop ka ko local players ma wa ai po ani au wala si tia tūlanga o Tamirisanga e le ngata te fitu masuli ma si tia tūlanga o Tamirisanga. Ina i e tusa ma level sia sasa mai fiki a ko sila nge i le saua fiki le saua i la ko tournament life ai oka. E kumu stadium so le misi. O le mene lo kei loa i la ua fiki. Le anga e ongo kausanga o mako ngofo maka meki fiki i le siskekenga maka alwa akas. Nanga lava ka meki e pele ka meki fi nau maka rangoa i me kaula ka pi a fiki a ia e maka ukia. Aya Samoa ka ilo ia ka dia kupe ai whaale tonu le tāpenanga e kaunga si ikia le level la ka pi e kaunga tournaments e kaunga e le ngata si tio level o le tournament. Ia kau fo inka ko wa aingi au wala e tā pena i alo ma whanau. Ia, o le mea lea, sau le excuse for mai. E le lava le whaasoa. Ai, so e kaunga, ka ilo iai, wa aingi sponsors, foi, e providinga, ia mea ia i kukingo, foi, e tau sied tamata alo, ma wa ai, ia, e kaunga whaise Rugby Academy po se HPU i lalo al whaamalo le Rugby Samoa. E whaisa isa wai. Ia ngā ongi mafo whaunga whai vale. Ia ai so ia. Ia Samoa ai ma se tato tapo inga. Au ale al whaiwa se tato au man Samoa. Ma alo whaftai le tapo inga. Ia nau ma ea. Ia kako whakat karilola. Ia le sipo lo langi le sifia kausanga. Ia so ia. Sole, au kele iloa, po le ala ukala, e a maka kuai se fola sanga, e winga i le ngei koe inga o kule epa. Oi fo yo au, e le se mena la inga o kaukala fua, pea wha pea, e le se mafuanga. A lea fo iwa koe angi mai lunga. Okay. Mai moa mai kiripi lea wha mole Samoa, na tato wha soa i lea. E fia ni mori anga o iei tātou te mini, lua sefulu. Whatoa i loa la so tai au. E malmatou mori anga e whiringi ai a le tūlanga o le suafa lea le lauri al malitoa. Awa le sa tono te palota al matou te tononga e le a to aso. Ana no wenga la ale a to aso ton fale ngaina. Ton fale ngaina le filfilinga o la uni al malito al matou na blat. E le tu sai mal tu la fono. Ia e le ona whain nei fuan padota de wa na le swafa lava, o sauria. Na le swafa lava e a whain nei mal palota. A whain nei mal palota. Awa a whai
E alo ia le mato talsanga le whaere ato aso. I. E alo na winga ua to solo ia alo na tofika. Maria. Kuila e pai. O le a ea le mea eke fesilingia ai o le a o le ka ua hi tar pipi. Wau ke longa ko ke le hea tar pipi nga ingo ya oe. O oe ko akasi. O le a ea le mea ea kili ei o nga e fesilingia le suafa o le laauli a le mali e toa. O le alme ke fesi so o ai le suafa le laauli le mali e toa. Sa mo ai. O le ngā ua kou sila sila i le mea lai le loko ma le mawhau o le ngeiko inga. O le loko leanga i le suafa o le laauli le mali e toa. Aisea, langa e kiri kau se suafa kau kupu. O le anga makua ia nginga i lunga, o le tasi iwa ono au kuso, le masino au kuso. Na faae e ai le suafa la aulia le mali e toa. I le afionga ia le watea polata i wau Fosi Smith. Soli. O le waka ko lua ngi Samoa, le mea le makua i di kaka yaringi ko inga fefe e alua i le palapala ma le suafa la aulia le mali e toa, la aulia le mali e toa. Ka ingo i ngoi le ngi ko inga soli. O le kele o kausanga, sa tu la i mai ai le sisunga i le la aulia le mali e toa, i lalo o le whaamalu, a le vaenga whaufai a le HRPP, le anga avea i am whonga whikalai. Sa whaalangi lava la aulia le mali e toa, o oe vo ia whaalangi la aulia le mali e toa. Why now? Why now kuila epa? Why now kuila epa? Ua e le mawhau ingisi au wala e koe wha le leia ma koe revive ai le HRPP. Aenga le kasi arka ngaka le ua i o ngifo. Ko titika e i o ngifo i le u. I le aso, ma le aso, ma le aso, ma le aso. O le a, la auli ale mali e toa. La auli ale mali e toa. Kusa o le mele wa iei oi. Kusa wasili aku lau poko. Ngai lo le mala malama ale whamasino ma le lako o ofisa o whamasinonga. O le afo e wako e maile kati e whamaonia ne suafa la auli le mali e toa. A le afo e la e koe saongi e koe ave fo i sesi maka ngā maku ia le lope ke o e savadi ke le fuai tu lou lava Samoa. So le, a e wo le lope na koe ngā kala e whai. Nganga whea kura o kala. Ngalanga se o matua tu malo, e se so o amako, ngai fo maunga lua, ngai fo maunga kot. A o le a lava le mea ala aule le mali e toanga whai a oe, wa e iri kaka ia ngesu afa, fefe e sole. Fefe e Samoa i le ngei koia inga. Ia, o lau karokalo. O lau kakalo le wafai. Alu e ave. E leo koe kaofia ma e leo koe malo Lord kaiminge i le wha maa inga oe i so o se mea e ke whaia. So o se mea e ke whaia. Ngā o lo maasi yasi aia. Ngā o lo maasi yasi aia. Soli. O le fu koe ofai mai. Ia e se aile mako mata upu le o inga e le swafa la au le mali e to. Ua makua i su e se awala e le ngeiko e inga. Ia au alavangi kula i mai e kasi al mafuanga. Kasi na mafuanga Samoa. Ia auange i pupula aku fela o kule epa. O kuu mai la au le mali e toa. O le pale mia filfilia Samoa. Ngai le ngake iloa le leia.
e pepelo anga mea fai, e pi o anga mea fai, e kau valea inga ia anga mea fai, ai fai e sea, wha ma, wa makua i wha ma inga i lea kua. Ai sea, nanga e ke le wha ma walalo. E ke fau malo, ke loko leanga, e ke loko ele lea, i le la au le mali e toa. Ai sea me ke loko leanga i lau le mali e koa. Langa e le ai ma se mea se kasi e ke mawhaia. E le ai ma sau mea e kasi nga whai ko kongo le HRPP. Le ai ma sau mea. Pau alau mea sa whai, ngare ku mai al mea ai, sau se asu mali sipungi ro nguku. Ngare whawhanga o e sipungi e lesi. Le ai ma sau ngaluenga e kasi nga whaia. Kongo le HRPP. Le ai whambao ngingo lau kala. Ngai laku ko kongo e kuko kasi. Ke ia wai waku ele ialu so wafu le aki ngai ngole. Olau le HRPP, olau mea ngā le whai mai o o kaiminge le ai masau mea e whai. Le ai masau mea ngā whai le HRPP. Paulau mea le wa whai i le HRPP i kala whaasolo piko i ko Kongo Samoa. Ole ko i lalo popo ma le malepe le HRPP. E ke fiu e whai se mea e ko i lalo e lau le mari e koa. E kau kala la mi o kong. E kau kala la mi o kong. Wai le halu le lei. Sao wha i lalo analyze na el meo koko wha alua i lo ngoo. Ia la au le mari e koa. O ngai ke ilo le lei ia le mea ngā lainga e whai inga wha alua. E ke sila fia le lei mea ngā pa wha alua i lo ngoo. Ale ale mea e ke musu e ke ko ilalo. E ke musu e admit. E ke musu e admit le mafuanga. Ai sea, na ngā sau e la au le mari koa. O la au le mari koa ngā lainga e ku umi e vea o impane mia. Mo i ala ukala. O la au li ngā lainga umi ngā e ku impane mia. Ngā ese lo la au li sa memelo mau vai. Leise si wha moi ai, o le o sila fia umale a kungu. Anga le ila au le ke le ku mai. Anga le ila au le ku umi foi ia le HRPP. Ila lo lau kai ka inga le HRPP. Ngalu ese loa wha maunginga nga. Ngalu ese a, sa meme loa. E ke le iloa fai se mea. E ke le iloa fai se mea se kasi. Papastui, ke le iloa fai se. E o iau kamanga e wha moi e mau mai wha oso oi. Makua ile ila fia fai se mea. Mika i mai kou whai longa koskora sipi. Ai o se mea wha pes kasi e akia e ma wha aku e se afo. Vaenga whau whai. E lipiola. E e makua i zero a. Au ala e ke sau kofo la au len mari toa. Ia alu e alu. Alu e whai lo wha mawalunga ma lo wha olo a kauanga. O lesi fo i makanganga i lunga o lesi makanga. Fefe sori. Fefe Ua sai ai le mawhau whapea la ku uyange i mea. Ave whalo alo pole alme wa iai wai. Oile amaka. Oile le kukua le afi. Oile kukua le afi. O lau koe inga. O oe le kukua le afi ko akasi. E ke kaun whai su songu oile kungu a ko alava Samoa. Iau pepelo, iau kau whavalea, iau loko leanga e lea parpala, wha olo a kaua, wha mawalunga. Lea ki kau whai, o ai la se si a koe wha alo iaue. Lea e avakuntu alalo, wha mawai, ma lo le lei, alo e wa ai ngiau mea i ke fia e whai. Kia i porkiki, o umaro kaimi, ua makua i mafuelo a au porkiki parpala. Wa mafu, wa elo, wa mangongi le anga upor kiki kulepa. Ele ko iai ma se sa ke loa le au HRPP umale wa e kaiminge. Wa ingo ya oi. O oe ko akasi nga malepe le HRPP. O oe ko akasi. Ko ilalo popo le HRPP fafia. Whaalua. Ke le mai ngamea. Ke le mai mau lo waka mai ke ngofo malau mai. Mai mau. Ange ke fialu ai ke manga o sa saat karsing. Sa saat karsing. Or karsingi nga e ke koe mupa ua ya. Mo ia lau kala.
Ngō whanongolongo le whakakangoanga le po'o le ukanga fiaka mai whavalvalea le me Australia. Lea ngai ia makua I kau mawhai ia ngai ia fsiringi ai ia le tina ia visikota. Ngā makua I kau mawhai ia le po'o lea. E makua I su e ase a wala e whaaleanga ia visikota ia le ungar whainga paroka. Mo ia. A tau whafufonga le whatatanoanga na. E ese ale ku ingal fesiri kusanga makua I kau mawhai ia le po'o lea ai mamue. E makua I kongi e fesiri ia visikota. Ina ia kau mawhai inga ia whaise mea. E whaaleanga ia visikota le unga o le paroka. Emphasize mai ai whai mai e whaakau I paroka I kupe. Whaakau ia. Whai mai a visikota. Ele o se mea fou. Ele o se mea fou. Ai whai mai a kuila e pailang whakar korangomu. E fou. E fou le mea lea. E fou le mea lea. Ia. Kusa. Ua langona e visikota. Ina ua mae ale paroka. Nga ua mai a paroka. Na ia sau noa ai. Po le mea ua sui finangalo a tangata. Ua sui a finangalo a kangaka ia. E le o popolo is whakau is paloka po kupe po wa le kam whaida po ole kam whaia eu kukule afi. Ia vai whai mesa hoi au a le mafo whau mo kukule afi ia. Mai viskota. Ia ue laisa a kangaka u mai a paloka. Ia po or finangalo a kangaka. Ora sau noanga le viskota. Ua iai lava finangalo tangata. Ia whai ia se swinga. Awa ole alanga lea sa iai I le lua whenua kasi. E sao? Ma le lua whenua kasi or kaimingei. Ia whai se swinga. Ia whai se swinga. Whai mai visikota. O la ualangona. E au ona tātou wā ai I le post-election analysis. O whai kule epal mea ngā taimingi. Misi. Alarang mea lai whai. Ngā le whakau kee. I whai ungar pāloka. Manga e whai recount. Manga e whai su. Aua le admit. O ngā ia. Ngā kaya il HRPP. Sau no manino visikota e ka kau o ngā koe wa ai I le post-election analysis. Koe sau whawha I lalo, analyze, review, kalangoa. O le ale mele ngā sioki ka kou. O le ale mele, nei se mea. O le ale mea kude e pale whai. Ngā ole ke kei, ngā le whakau kei. Wha olo a kau ale kungu. E musu admit. Tole. Ia vai ai. E mani nā saunanga e whai au. Pole ala ui kakaka. Ea karangoa mai ai le nganga moni marasao. Ia o ke fia. O ke fia. Ia mantua whai visikota. Ia o siana pele leo tula I mai o ia sa whatanua. Sau noa visikota. Ea pe a tātou wā ai inisi tu. Ua manatu tangata. Ua tatau na iai se swinga. Ua manatu tangata. Ua old same RHRPP elo yesi swinga. E sao? Sao fina ngalo visikota. Ole HRPP ngā o mea pefua old same old. Waka kaunga yesi swinga. Waka kaunga ngofo I lalo review. E pei ole mea ale la auli al mali e tole na fai. Lua afe lua tasi. Va ai se swinga. Afe miliona. O maltaimi nei. To e nofo I lalo fast. Find and review. O a mea sa fale tonu malpai inga talwai. E kauan koko ngā lue ai. Ia. O le ale outcome le sau. Faile va alele. Si tia le lua milionga. Pepe fau. Whanau fau. O le atina ina mea pepe. Mai le whanau mai. Ina ia. Tu ua lalangi. Engi me whape ngā HRPP.
misi a koa. O le almea kuda e pale fai. Ngale nga. Faleanga mai la audi. Ai le ai ma se me fai mai foi economist. Mika i mai anga economist o skola sipi. Ai se a se ale poko fale mea lea. Ese poko fale kua. Ua whaafia o ngā koulaulaua la auli e le ialusi e inveske. O le mea kongu ngau koko i lalo ai. O le mea kongu anga koko i lalo ai. Sau noa viskota, ua tatau o na toe nofo ma mawhau. Fesili ifo le tangata po le a se mea o te le o atoa ai. O le a se mea o te le o atoa ai. Alal me le fai kurepa. Nga o le faaleanga, faolo a kaua, faavalea le a kongu. Ai se a, onga o se tangata e faamaulunga. Ia alu. O le ua manino mai i saunoanga visikota. Ele ai se la ko review nga faya. Post-election analysis. Ale a fo il whamaunga ianga nga il whamaunga nga kala visikota. Ele ai se la ko post-election analysis. Sole, e oso mai ia li mong mai. I was shocked. Okay, kei. Lo melei. Ai le o e whau kua koko e inga ngale sa fa ile i lalo koe karangoa analyze. File review. Poral menka ko malosi ai. Our weakness, our strength. O mea a whale kong e kaunka koe ka penga i molesi. Ai oso mai fiem fai mai e alwe sura au li swafa lau le male ko sole. Fefe e adi ngai koe inga sole. Ngā si o ka lofa kua papa. Ngā si o ka lofa kua. Ole urunga li i ngai askaria. Wakau fai kusa oko. Anga wha pea o e te leste o wha ma te lese utanga ma wha o ngā lea skola sipi mau au onganga e kam whai e mi kai mai ma le makua o lau polo kiki ngai whai mai wafia kausanga fast food mo kupu kausanga ma kausanga nga e palmi ai e kei longo o fia o lo kau ma whai ali o runga li inga e ku ia ku fesidi inga ia sau ai le mea ka ule loko elea ngai whak ngai kongu ia oe ia awala lea kua ia kofo iai alue ave il whamasingonga o lau lui lau whaku ia oe kule epa ma le HRPP leai ele o le HRPP tulau lava ia sui o le HRPP o lau lui lau whaku ia oe kule epa li mongi mfongo koe oe ave ua laka malikaimi kaukele koe ngofo i kongo palmengi ua laka o au kele vavalo a lo whaku sao ua laka whanoa lelo toe koe inga papastui ia paulava ua valus ful mankupu valus ful kau sangar kaka valus ful mankupu kau sangar kaka mon melon val makua ko sa ngalo ya upung fayangek o ya kulesa sumai oi ya nga faya ko arme kup ya so ya Pavolea Samoa tato walo ile tato fakau kongo e ofula of kingo fast kaya o kaya foi ole a paki po ayan me kaya e fai ko akas yalang paki kaya marang ofu asi vai ngora wala asi vai ngora wala ele kelle se pico mo ia e siva i mola ka vale ofu la of kingo e lei ale fast ngo sama o mai Samoa ya
manatu ai fo'i le aso le whatautonga i le aso a tae au, ai tatou tapua ia, tatou talo, whai mai se pe whai mai koe kai au, ia ele ilua ka kou me tupu ele ilua lava me tupu, le olanga nei, pau lava, ia tatou talo, tatou tae au, ia iei foi puipuinga, a le atua, i le wha moi le aso a tae au, tau nuk manuia, ele koe keleng kala mo kai au, pau le mea, ka ko saung yungi no. Au longa ngilpo, ulilau off. Ku yau ka whara moenga ngalo wala awal fulu nguku. Ngale fulu a peo maka solo somo awal fulu kui mare of kingo si valo mea. Ia Samoa, ia tato whasoa na ile nei. Tula le aso, ia toi whamanatu atu, tau sangatu maranga vai. Whamangalo mai au na pia pe se upu le tautamari i la au tau whafonga. Ai mai se lava na ia sina, ia male a inga sale vi. Whamangalo mai au na se upu pia pe ua le wakau le mau fole awhala tau ia pau lava. Ia ngai ai whaftai tele tau mafuta mai. Toi whamanatu atu. Like, share, subscribe. Ikako channel. Fia na ngalo lava ilo loto 48 eke mga o te join as a member. Here we go. Here we go. Talia malanganga whaftai. Ai pauna sa to faso ne yaso mania tele. Fufanga toile ne yaso whamanuia le tua. Ya auto malava. Ya auto malava asiaka. Awad kau whavalea oe. Awal kau whavalea, wai kasi alo o aku Samoa. Kau whaadini a kakasa ole ai mo taimi nei. Alofa te le atu mus mal whasoa mo o tau God bless. Whaasoi fua.